Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning March shata praw 8 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Hpare mare masha ni hte KIO Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti a lapran, n ru n ra hprai shai hkat ai amu manghkang hpe lahkawng maga prin yen ai hku hparan masit ngut sai lam dai ni ginra na lit nga salang langai tsun ai. Ga sau nhprang htu shaw ai bungli hpe jahkring ya na matu hpyi shawn ai hta, tsi mani ladat hku n re ai sha, kasu kabrawng mazut ai lai sat lai sa lang wa ai majaw, gan shazim ra wa ai re lam nga nna mung tsun ai. Hkyak hkyak ra wa ai sat lawat hta hkan nhtawm, gan hkang zing la ai mare masha ni yawng mung, tinang a dum nta de nhtang wa sai lam, daba nau up tsun shana wa ai re. KIO asuya hte mungsha a lapran ningmu shai hkat ai lam n nga hkra, ginwang ginjaw komiti salang ni hte Lachik Htunghking hte Laili Laika Hpung a jak kasa salang, Hpare mungshawa salang ni hkut hkut nai nai bawng ban masit la lu sai lam mung nga ai re. Ndai ga sau nhprang htu shaw ai bungli hpe Hpare mungshawa hte shawng bawng ban jahkrup nhtawm lu wa ai gumhpraw hta na, tsa hta shadang 40 hpe gaw mare masha dinghku shagu akyu hkam sha shangun nna, tsa hta shadang 40 hpe Hpare buga gaw sharawt bungli rai nga ai, lu hka len shadu ai bungli, myiprap wan jaw ai bungli hte mawdaw lam nep bungli ni hta jai lang sa wa na matu rai nna, tsa hta shadang 20 hpe shanglawt asuya shang gumhpraw hku hta la na myit hkrum da chyalu re ai lam ginwang ginjaw komiti salang langai tsun shana wa ai. Manghkang shabyin ningpawt gaw dai ginra na salang marai langai mi hpe shiga kungmani ni ahkaw ahkang la da ai shara kata kaw nhprang htu lawm ahkang n jaw ai majaw, shi hte ni htep ai makyin jinghku ni hpe kahkyin la nna, Lansu LANSU kabrawng shangun ai re lam mung sagawn chye lu ai. Hpare ginra kaw lai wa sai 2019 ning May shata hta mung hpyen dap hte mare masha ni a lapran n hkrum n ra kalang byin lai wa sai lam nga ai hpe chye lu ai. Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.